Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer la chaîne-iw. Ɛeslama-nwen i wid i yellan, i mreḥba yes-wen i wid i d-yernan d ijdiden. Akken i tettwalim, ass-agi ad nexdem lgaṭu-agi-ni i lqahwa. Tetteffeɣ-d ay ack-itt, tetteftutus. Ma tebɣamt la recette, ur ttruḥumt ara mbaɛid. Ad nɛeddi ad nwali acu i ilaqen i la recette-agi. Dagi ilaqent-i rebɛa tmellalin timeqqranin, neɣ ma d timecṭuḥin, xemsa tmellalin, snat la levure, lkas n sskeṛ, lkas n zzit, la maïzena akked d lfarina. Bien sûr, ur ntett ara la vanille neɣ s tṛapimt taqerṣet neɣ taččinet. Dagi akken i kent-yehwa. Dagi ad s-xedmeɣ, ad rẓeɣ timellalin-nni, ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n lmelḥ, ad s-rnuɣ sskeṛ, ad ǧǧeɣ arubu-inu ad iḍewwer akken i waḥed 2 à 3 minutes, ad s-rnuɣ ciṭuḥ ciṭuḥ zzit. Ad teskecmemt zzit-nni s leɛqel, s leɛqel, bac ur kent-id-teffeɣ ara zzit-nni di la pâte. Dagi, mi s-nerna zzit-nni, ad nɛeddi ad s-nernu, dagi-ni xemmeɣ-as sin d'abord n lfarina, sin n lkisan. Ad s-rnuɣ snat-agi-ni tcekkarin la levure chimique. Bien sûr, ilaq ad tesɛeddimt di tɣerbalt. Voilà, ad tceɛlemt i lfur-nkent déjà ɣer 180, ilaq ad yeḥmu. Dagi ad d-heggiɣ la maïzena, ad s-rnuɣ nnefṣ n lkas. Alors, en tout, tewwi-yi tlata lkisan n lfarina akked d nnefṣ n lkas la maïzena. Neɣ ma ur tesɛimt ara la maïzena, xedmemt-as nnefṣ nniḍen n lfarina. Hatay. Ad sɛeddiɣ akk lfarina-agi daxel tɣerbalt. Ilaq ad tili la pâte d taxfifant, ur ilaq ara ad teqqar bac lgaṭu-nkent ur tettɣar ara. Ilaq ad kent-id-teffeɣ la pâte-nni tettenṭaḍ akka ciṭuḥ deg ifassen-nkent. Hatay dagi kkseɣ-as le fouet-nni, ad s-rreɣ la feuille-agi. Hatay, ad t-rwiɣ kan s leɛqel, mi texleḍ lfarina-nni akked tmellalin d zzit-nni, dayen ad ḥebseɣ arubu-inu. Voilà, dagi nekkini txuṣṣ-iyi, xaṭer nniɣ xemmeɣ-as sin d'abord n lfarina akked nnefṣ la maïzena. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ nnefṣ-agi-ni ad waliɣ. Ad tettruḥumt s leɛqel, s leɛqel, ur ilaq ara ad s-terremt ɣef tikkelt. Nekkini dagi ṭṭfeɣ-akent-id i kunemti les mesures. Voilà, dagi rniɣ-as nnefṣ-nni. Alors, dagi sɛiɣ, xedmeɣ-as sin lkisan d nnefṣ n lfarina akked nnefṣ la maïzena. Dagi ad ɛedduɣ ad s-rnuɣ nnefṣ-agi. Akken i d-nniɣ, tewwi-yi tlata lkisan lfarina akked nnefṣ n lkas la maïzena. Voilà, en tout. Après, ça dépend timellalin-nkent, ma meqqrit neɣ mecṭuḥit. Ad txezzremt la pâte, ilaq ad tettenṭaḍ ciṭuḥ. Hatay. Dagi ad ɛeddiɣ ad ṭṭfeɣ aplaṭu-inu, xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit, iwakken le papier cuisson-agi ad yeṭṭef deg-s. Zwareɣ-as ciṭuḥ n zzit, xedmeɣ-as akka le papier-agi-nni de cuisson. Ad ɛeddiɣ ad smireɣ la pâte-nni ɣer daxel le plateau-agi. Akken i tettwalimt, ilaq la pâte-agi-nkent ad tili tettmenṭaḍ ciṭuḥ. Bac ad tt-mesleɣ, ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ ciṭuḥ n zzit i yifassen-iw, akken ur tettenṭaḍ ara deg yifassen-iw. Hatay. Ad xedmeɣ ciṭuḥ n zzit i ufus-iw. Ad ɛeddiɣ ad tt-mesleɣ s ufus. Dagi ad ṭṭfeɣ la coupe-pâte-agi, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n zzit, ad ɛeddiɣ ad s-xedmeɣ akken i tettwalimt, bac ad kksen les traces-nni iḍudan, bac ad yuɣal sufella lisse. I dagi s la coupe-pâte-agi ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ les empreintes, akken i tettwalimt, d ijerriḍen. Neɣ ma ur tesɛamt ara la coupe-pâte, xedmemt-tt s lmus, juste bac ad txedmemt les traits-agi. D ayagi ur tgezzmemt ara au fond. Ma tettenṭaḍ akk, ad txedmemt ciṭuḥ n zzit i la coupe-pâte-agi neɣ lmus-nkent. Ha-t-ay akken i tettwalimt. Ad txemmemt lǧiha-yagi, ad s-tɛawdemt lǧiha nniḍen. Ad kent-id-iffeɣ ccɣel akkenni n tmeqruḍin d timecṭuḥin. Ha-t-an, ilaq ad kent-id-iffeɣ akkagi. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-xedmeɣ s la confiture. Dagi ṭṭfeɣ la confiture-nni, l'abricot neɣ la fraise, acu kent-iɛeǧben. Rriɣ-tt daxel la poche-agi-nni i tettwalimt. Ad ɛeddiɣ ad ɛemmreɣ irkel akk les traits-agi xedmeɣ s la coupe-pâte neɣ s lmus. Ha-t-an amek ara d-teffeɣ. Ad plasiɣ le plateau-inu ɣer lfur, nniɣ-d ar 180, ad tt-ǧǧeɣ alamma tewwa. Akken 20 minutes à 25 minutes, ça dépend les fours-nkent, ɛassemt-tt. Ha-t-ay tura mi tt-id-kkseɣ akka teḥma, ara s-xemmeɣ le sucre glace. Ilaq akken kan ad tt-id-kksemt di lfur, ur ttraǧumt ara ar tismiḍ. Iwakken sskeṛ-agi ad yeṭṭef sufella lgaṭu-yagi-nneɣ. Akken i kan teḥma i d-nniɣ. Akkagi mi s-xedmeɣ akk sucre glace, ad ɛeddiɣ daɣen ad s-ɛiwdeɣ, ad s-rnuɣ sufella la confiture. Atan, ad kent-ǧǧeɣ ad twalimt la vidéo, ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Ha-tt-an amek i d-teffeɣ lgaṭu-nneɣ. Alamma semmḍet ara tt-tgezmemt. Rǧumt d'abord ar tismiḍ, et ensuite ad tt-tgezmemt akken i kent-yehwa, d timeqruḍin, carré. Ha-t-an. Nniɣ-d alamma semmḍet d wamek ara tt-tgezmemt. Après tebɣamt ad tt-terremt di les caissettes, neɣ kan akka ad tt-tessersemt kan akka sur le plateau. Ha-t-ay ad ɛeddiɣ ad tt-id-gezmeɣ, ad twalimt. Dagi nekkini lgaṭu-inu semmḍet. Ha-tt-an lgaṭu-inu anda tewjed, ad teswemt yis-s lqahwa. Tetteffeɣ-d bninet. Ttmenniɣ d la recette ara d-tessyimt. Ha-t-an. Ma teɛǧeb-akent-id la vidéo-agi-nni, ur tettumt ara s le like, un petit commentaire. Bien sûr, ma teɛǧeb-akent la vidéo. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt.